ai. Kesisieke kiando mire. Kai. Ach. Ingi. Kebenche gere ngyo se kebere kesisi kiando mire. Kesisi. Kai. Lai ya koroma. Wado korande ogo jaye kesisi. Ai, igen. Iko kwa jaye kesisi ngati kara kesisi ni nganga koroma. Tomai tinga kachaya. Akasisi ake kando mire bororo, akana akakumiri. Akanta kasini. Akondo message. Tomai kesisi twani ngera. Ai. Kesisi twani ngera. Inkingo bono nkyo goteba. Eko mine tiga. Tu basa ko jaya kanto nge kara kasini ni. Kesisi kibira jaba kesini ni ka kose kwa kara ngati ngeke. Nge koroma tikwe gule bororo. Ke. Bono na. Tu basa ko jaye gendo. Anya kwa manyire ni so okay. Yani kebenche gere bono kwa yari ngemo cha konsomie gento ga. Kumpe nekene. To chaya egento na negentegeke. Ege sinseke kalenga akamundudu akasinini kandoma. Ekene pi na igure bororo. Na chire konyoro buna. Pero kende kyosyo so ekiobwata gokora. Gekore. To chaya bune genteke nege sinini. To karoro bune genteke nege nto getache konkonya. Kora ne chinguru chiao chionsi. Ira chinga kichiao buya ko gekora. Bale bachagete no bogima bolense. Abande bakachaka bakonie birangweti. Bande bakachaka bakonie magena. Bantu bagaseka. Akala na stayo bagochia. Lakini ekene pi lero mna to kwa naiga. Na babwate biashara ebinene. Na babwate binte binene. Tokolige mpaka twakumia. Nige ntokenale ko batebi. Nale ukwana neke na nasomire lero. Una to chaya omuntu. Ekene pi lero nasomire. Umugako yekeracha na mate usana cha kwante yamangana bunaye. Nanyole buna. Nabokoro omuntu angeli ichara. Kumbe imeyaye nabwate binte binene sana. Nabwate obosemia. No muntu ogocha kogendale. Nabwate obongaini bwaye. No muntu oragere osuke. Igo tubasa korigeria omwana bw'omuntu omochaya. Tubasa korigeria egasi y'omuntu onyechaya. Tubasa korigeria egento omuntu agokora ogechaye. Gogotebi buna egesinsi naga munyama gakeiga. Lakini kakakorengereti abagokoruma bororo. Nale kubatebiga. Twara omokia esikene yonse gokora. Koroche egesinsi gekobwakanigwa etuoni eng'era. Eng'era nege ntukiba chinguru geko munyoka. Etuoni nege ntumate kikiro omochi kere nete chingoko chinyinge. Twara omokia. Nandelinda chinsa. Ese igo twensipi twasomire gento naki. Tochaya gento. Tochaya omonto. Tochaya gento kiri okora. Mosesenigwe mwanyegetinge. Buya mono nche nachire. Mwanyegetinge ngorenge buna obosemi obo narule gwagosemire. Nainde nimanyete buna abantu nabange sana mutagete tonyoro obosemia obong'ao kerengaki. Nale kubasaba iga. Onye korenge tinalingana ndiro bwate tutagete tukwanere. Ese kene pidi bagandiro. Igento okora ligereria channel yaitu ya Gusii Nation TV. O subscribe, o like na ndo share. Alafu ko ukora igo to comment linsali to tebina naki ndio takete tuchokwanera chinga kiti chinde. Nimpa ntoba nchite buna Gusii Nation TV. Endrako tutagerera na kubwatia ogosema ubwito kirengaki. Mbuya mono.